ukusindisa ubomi bakhe kuba othe wathanda ukusindisa ubomi bakhe olahlekelwa kubo kodwa othe wabuncama ubomi bakhe. Thank you. Bizo ngalunye okanye i-discipleship iyabiza because ikususa kwi-comfort zone. Amen. Ingakukhupha efamilini yakho, ingakuhlukanisa nabantu ozalwa nabo, ingakuhlukanisa ne-friends zakho, ingakukhupha emsebenzini. Amen. Yole iqala ngokuza nelahleko. Yilahleko leyo bawuzawusuka ngapha emanfred uza ngemali. Kungekho nto ethi kuwe le iphapha iveke ephelileyo ndiphinde ba uthi imali ndiyithatha. Yilahleko leyo usuka ngapha Biblia lofundisa kuyo Nkosi. Tabankulu ilahleko leyo. Amen. Kungekho into ethi bendipha emission last month ndiphinde lapha futhi. Anindifane. Manthethi nabo abantu bandivayo. Ilahleko. Jesus. Kwakhiwa umfundi apha. Amen. Ukuze ayiqonde le nto angena kuyofuneka aqale ngokulahlekelwa zizinto esiqondene nayo. Yilahleko le bafuneke ukhuphi 150 phezu kwalo 150 imali yi-350 yokukhwela. Yilahleko kwenziwa kumfundi because kukhona i-ministry afakwa. Jesus. Usubuqonda ubunzulu nokubaluleka kwayo uba awukhange udlule kwilahleko. Amen. Yabona nje burhuqeka nje ngathi inja yokulawa awukho kwinqanaba lobufundi. Funda ngarhuqeki. Inja yokulawa ithi hayi woyanga loyikule. Obiziwe kuthiwa hak uyantuka. Amen. Uyantuka Hallelujah. Oh yes. Uyantuka obiziwe. Uyantuka. Sakomplainela umnikelo wakho wepasika sidlule kupasika sikwenye iconference. Hey. Sasihambisa nzima le nto yakho. Abiza. Bufundi beyathini? Abiza. Singena eliqeqeshweni. Size kwi-transformation. Hallelujah. Abe lo muntu sebizwa. Amen. Tyhini Nkosi. Then ke ngoku masiye ke ngoku. Verse 35. Luke chapter 14 verse number 26. Luka chapter 14 verse 26. Isihloko sithi ukulandela uYesu nokuzincama. Yeva. Ukulandela abantu. Yes. Nokuthi nokuzincama. Okuzincama kulaphumani phakathi kwabantu. If uzaba ngumfundi uyanyanzeleka ulandele lo muntu ofunda uye. Uzincame nalo chiki yakho uyithini? Incame. Amen. Funda. Verse 26. Ukuba ubani uza kum
angancami uyise nonina nomfazi wabantwana bakhe. Ayolahleko le? Ayolahleko le? Yiyo tata. Lo muntu oza kuYesu, ozaba kumfundi kaYesu, makabe kanti uncame uyise nonina nabantwana Bakhe. Ngiyibona? Ngiyibona kuyabiza lo? Amen. Usasokoliswa into ba wena andiyaxolisa ntuzuze kunzeni umntana unefiva. Senefiva wakho akakafi. Usasokoliswa awuze kunzeni ngomntana onefiva ongekabhubhi ekusafuneke uze kunzeni efiva. Amen. Jesus. Hey. Awuzi ekonzeni wenqina ushiye umzi wakho wodwa. Yabiza lento mfundi. Amen. Uba ungafumani ikhona ngoku ethi umntwana ubedlala wachanga amanzi achuchu, siyanyanzeleka le conference sivale si-attend into yakho. Yabiza lento. Amen. Ufike kule level ethi abakhoyo mabamthathe bamse esibhedlele. Ndiselubizweni apha Amen. lwenkosi. Amen. Ushiya lento ndiyibizelwe. Yabiza lento. Amen. Yabiza. Iyabiza. Uyabona xa sewubiziwe iyo ungasuka apha kuphi kowe elithubeni andifuna umuntu osuka kude. Makandithi uyasebenza eGoli. Usuke eGoli uze enkonzweni emgandulu uthi ukubona konakuya ungayofika ujike apho ngophindela eNathweni. Yo. Awunawulunga wena. Jesus. You know ukona that this verse at Nkosi abanye abazalwane bayabese bathi Nkosi sivumele ndiqale ndingcwabe. Isihlobo sami ufuna. Uyajonga apha man. Uhlala lapha man. Lo uthi ukhokhalisa ifamily yakhe kuqala. Uthi yasijonga umfundi ukhokhalisa izinto zokufundi kuqala. Amen. Hayi. Funda intombazana ndizokwehla sayengqilini. Verse 26. Ukuba ubani uza kum angancami uyise nonina nomfazi nabantwana nabantako wakhe. Yebo abafazi. Bakuthiwa iBhayibhile mayima. Beva, basikazwa. Uyayazi naye. Uyayazi akanandoda, uyayazi akanandoda. Ndoda akahamba bezithini. Yes. Nabantakwabo nodade wabo, ewe kwanobakhe ubomi obu akanakuba ngumfundi wami. Yes. Verse 27. Fika apho uriska khona ngobomi bakho. Lento iyenza kubaluleke ubomi bomnye umuntu kunobomi bukabantu ufundi oh. Uba usaqala ngawe awukabikho kulento. Amen. Ifika kule level yokuthatha i-risk. Amen. Ngobomi bakho. Thatha i-risk ngobomi befamily yakho. Thatha i-risk ngezinto zakho onazo. Amen. Thatha i-risk ngecareer, ngebusiness. Amen. Fika kulo level. Jesus.
All right. Ujongeka njani ufundi? Into le izakwenza ndikubona uba yabona ngoku ngumfundi ngoku. John chapter 8 verse 31 and 32. Yohane chapter 8 verse 13. Yeah. Isihloko sithi uYesu ukhanyiselo lwehlabathi. Verse 13, baza abafarisi bathi kuye, wena. John chapter 8. Okay. Yes. Verse number? Verse 13. 31. Isihloko sithi inyaniso iyakunenza nikhululeke. Verse 31, ke ngoko uYesu wathi kumaJuda abeke ithemba kuye, ukuba nithe nazingisa ukuhlala nisenza oko ndinifundisileyo, niyakuba ngabafundi bam benene. Verse 32, niyakuyiqonda ke inyaniso, yaye inyaniso iyakunenza nikhululeke. Verse 33, aphendula amaJuda athi. Repeat verse number 31 and 32. Verse 31. See again. Verse 31. Yebo. Ke ngoko uYesu wathi kumaJuda abeke ithemba kuye, ukuba abeke ithemba kuye. Abeke ithemba kuye. Yes. Ukuba nithe because umfundi ubeka ithemba kuYesu kulo muntu amthini amfundisayo. Akukho student esingapasa any subject, any syllabus if ithemba laso alikwazi ukusibeka kutishalo phambili. Yes, kuba. Verse 31, ke ngoko uYesu wathi kumaJuda abeke ithemba kuye, ukuba nithe nazingisa ukuhlala nisenza oko ndinifundise ona. Enye yezinto macingwana umbona ngayo umfundi kukugcina izinto azitheni azifundisiweyo. Amen. Abesezithatha ayozifundisa nabanye because umfundi uzala omnye. Amen. All right. 13, 34 and 35. Yohane chapter 13 verse 35. Verse 34, isihloko sithi umthetho omtsha. Verse 34, ndiniwisela umthetho omtsha, ndithi thandanani njengoko ndinithandileyo mna. Zezinye zempawu ezifumaneka kubafundi bakabani. Yes. You know, Makabani, uba ndikuthuma kula branch kaMacingwane. Mama uba ndiyele phaa kuMacingwane unesingcwabo anaso phaa.